And give them a nice hug. Everybody needs a hug now and then. Come on, hug. Hallelujah. Awole popole po sowalo po lo cholua lesi hug yai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mai la se patina via le tua letao. Hallelujah. You may be seated. That's all I know. Sauni lo loto tato tapua ile tua letao. Hallelujah. Tatama tato pise mo mola. What a morning. What a morning. A good reminder mo le tato kalesia letao. Ilis tangatang. But you and I, we are awake and we are alive this morning. Hallelujah. Tato pe pesela ia le nei taiao, sauni o tato loto, tato te tapua i le tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh my, so my. Ia fina le tawa le tawa uata lo tato atua au mai tato ona le mana malo tu bese mai. Oh Maya, so
Jesus vi o e tamai. Oh, hallelujah, hallelujah. Ia pale nei na o e no mato watu ai pama au. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia pale nei na o e no mato watu ai pama au. Hallelujah, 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 hallelujah. Epa, ia. Ya yo eterni, anam changa yo atuma. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia kale neina oelo macho atua e papa. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Epa, ia. Glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Oh, we magnify your name, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Pele aila uana una lotama fatumu ina laufiainu ia pesela etoto itapatapa bailemu pele aila uana una lotama Fatumu ina laufiainu Ia pupuna peadema Ila uanaga Fatumu mai Ila umamalu Lotamae Wana oyo te Maria Ia pesera etoto itapatapa bailemu Epele aila uanauna losama fatumu ina laufiainu Ia popona peaneta Ila
mafa mai sau pati na i ai le tua nei tai au. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Via la boy le tua ma tu to male nei tai au. Fia fa ia o ma to no to fanto ta la pu o malu. U fale la o kalesia po la fa na o ma to la mo tanga fa tu atu ia te oi. Le alon ma fuanga le ma to fale ta la pu o malu. Se o ma to ma si o ma to o si ta langa ia te oi. Si o ma to fa fo ia tu le ma to wi inga ia te oi. A wa ta tau no vi ia oi le ma to tu le so ala. Ma to fa ta oi. Ile anga I po le la lo ma to tu ma tu talo nei tai au. Matu sau ni matu tapu ingal nei tai au. Talo ya te ole nei tai au. Fiwa yo nga pa ia te fau. Te baptiso I fuanga por kala me umbo matu sau ni matapu na ingal nei tai au. Ina ia ma walunga so vi ingal matu tua matu mana tua foi na yo matu fale nga. O fe labo ya ile nei tai au. Hanga lei oilo matu tua pui leo bal tia na to yo au faloro. O fuanga por kalame tu inati a toi. E tanga le leiro fa taunuina. A le vi inga fo ia toi lo mata o tua. Tala le te ero fa unga le worship team. Yo la tau leo yo la tau tama te mai lima. A wala taina. A wala pesai no vi inga. Ina ia tele me ma walunga so vi inga lo mata o tua. Mata sauni nei te au stai foi mata sauni mata o te whanong along. Feta lai oe lo mata o tua. Yo mata u falo longo tanga te poto. E falo mo fai lo finalo lo mata o tua. Ina ia bawa lunga matele so vi inga lo mata o tua. Hanga le oi nei Sauniga lo mata o tua. Tu ina te pele a fa unga oenga pa ia o ame uma Sauniga mata pena inga le nei tai au. Ia vi ia oi lo mata o tua. La mata o lunga lo mata o tua le mata tapu inga. Talo le lama fa unga lo mata o tua. Fa u me unga o mata Sauniga mata na ina nei tai au. Ina ia ma lunga ai so bi inga. Ngata leo le fa malolo ma te tonu le kalesia. O lava fa to tolia mai latino. Fa malolo o e tamai. Le lava so mata sul fa inga. Ona ta lava sa tau. Ma to te malu ai lo mata o tua. Famaluia mai oi lam taina nei tapu inga se yo lo fai wina. Fo ya tu le bi inga ya te oi. Amen e amen. Ia na mata tu Sauniga. Ni tai amo muana o ta tola mai lalo. Oli le nga fa tai le sunga ya tanga loa fa pe tu le nga luenga le ve tau te sanga. You know le am no fa fo no tu la ya ti o to luma. Ia wale te inga le tatu maftanga. We fom tal tonu le se me foi tangata pe au no mal fa unga le anga le mai o le tua. Ata to te foi me unga fa mo mai fa mo atu le tua. Ilana fa sino manga. Nei la tai au ia la tu na tu ya timbo ma le worship team. Ia wata penanga le nei tai au. Ina ia maua lunga se vi inga le tua. Wa me uma tata te foi ia vi ia le tua. Famlia mai le tua la ta po inga le nei tai au. Amen. There's a river whose stream make glad the city of our God. There's a river whose stream make glad the city of our God. Say, I will my depressed days are over. I will. I made up my mind. I'm gonna be glad. Yeah. There is a fountain. Yeah. Sing it out. Yeah. That flows
from my Savior's hands. Hallelujah. There is a fountain so full of grace that flows from Emmanuel's ways. He came 'cause he came and he healed me. He came and speak, and he came and washed my sins away. I will rejoice, I will rejoice and be glad. I will rejoice, I will rejoice and be glad. There is a fountain. There is a fountain so full of grace that flows Hallelujah. from Emmanuel's way. Why don't you wave your hand if you want to be blessed by the fountain this morning? Hallelujah. There is a fountain Hallelujah. so full of grace that flows from my Savior's way. Tell us about it. And I Hallelujah. know 'cause he came and he healed me. He came and refreshed my soul. He came and washed my sins away. I will rejoice, I will rejoice and be glad. I will rejoice, I will rejoice and be glad. I will rejoice, I will rejoice and be glad. I will rejoice, I will rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I sing it. Hey, rejoice in the Lord always, and again I say, I will rejoice. I will rejoice, because you are a great God. Because you are Almighty God. I will rejoice. I will rejoice and be glad. I will rejoice. I will rejoice. I will rejoice and be glad. I will rejoice. I will rejoice in you, Lord. I will rejoice. I will rejoice and be glad. My church family this morning, Low Island and entire, you cannot get any joy from the world. And I say, Oli Oli, Mawele Lalolami, Ole Oli Oli, Eletsu Maulo Lalolami, Ole Oli Oli Lali, Ole Oli Oli Lali, Olo Malo Siamalea. My church family, the joy of the Lord is your strength. So why don't you sing it with us this morning? I will rejoice. I will rejoice. Let's rejoice. Let's lift your hands. Lift your hearts this morning. Let's sing it again. The joy of the Lord is your strength. Let's rejoice in Jesus today. Hallelujah. We give it. Hey, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Rejoice in the Lord always, and again I sing it. I will rejoice. I will rejoice and be glad.
kids. Whanau umalava. I want you to go to your parents, please. Kids, wherever you are in Itaia, whanau talavo. Can you leave where you're sitting and go wherever your parents are, whether they're on the stage or on the ground somewhere? Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Whanau. Tato tula I mai nei tai au. Tu whata simo tō whanau. Please. Singers, you can go down to your families. Sing from down there. Hallelujah. O le ti a polo le taimi le nei. O lo sau e fasi. Whao matia. Ma whaoa lo oli oli. The devil is coming to steal your joy. Families, look at your kids. Matua, look at your kids. E whaingo fia o na ata mai ma fōlinga fia fia. Ai o lo nā tia lalo ni puapua ngā mani whaingata. Matua, we're going to sing this song again. I will rejoice. I want you just to sing it with your kids. Ta talo I lungo whanau, alo ma whanau. Ia lato maua le oli oli moni mai le tua. O le oli oli ma le fia fia lau langi e le tumau. A oli oli le tua. This is the true joy. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. While you're standing there, parents, why don't you just put your hands on your children? Youth, you can go to your parents too. We need prayer. We need Jesus. Like the word this morning, we need to get up and we need to get out. Hallelujah. Thank you, Lord. Parents, why don't you just pray over your kids before we sing? Rejoice, hallelujah. Jesus. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. We give to you our church, Lord Jesus. To what to matu ainga ikalisia ya te oile ni taia. I will rejoice. I will rejoice and be glad. Hallelujah. I will rejoice. I will rejoice and be glad. Hallelujah. I will rejoice. I will rejoice and be glad. Hallelujah. Rejoice. I will rejoice and be glad. Hallelujah. Hallelujah. My life you have been faithful. Sing, church. All my life you have been so good. With every breath, Every breath that I am, oh, I will sing of the goodness. It's a mile of fire, sing it, team. It's a mile of fire, it's a mile of wangalele. It's a mile of wangalele.
pese ai iloanga lele. O te pese ai iloanga lele. Come on, church, why don't you sing it with us? All my life, You have been faithful. all my life, we thank you, Jesus. All my life you have been so So good with every breath that I am in, and I will sing. I will sing of the goodness of God. I will sing. Oh, I will sing sing. of the goodness of God. Church, why don't you sing? Your goodness is running after. Your goodness. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after. Let's sing it together. Your goodness is running after. It's running after. Why don't you lift up your hands? Hallelujah. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after. It's running after me. It's umaulo, it's umaulo, amalele, ulo, amalele, moa. Messiah, it's umaulo, amalele, lo, amalele, moa. Tua, tua, lo, olanga, tua, tua, tua. It's umaulo, amalele, lo, amalele, moa. Your goodness is running after, it's running after me. Sing it again. Your goodness is running after, It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. your goodness is running after. It's running after me. Hallelujah. Parents, why don't you give your kids and your families a big hug? A big hug. Hallelujah. Hallelujah. If there's someone next to you that needs a hug, give them a hug. Hallelujah. We can't build the church if we can't build our families. Ele mawhai ona maupopo le tatou ekalesia. Pe ale maupopo tatou ainga. Hallelujah. Pesi o tatou viinga tatou tulai mai e pea. Hallelujah. Sisi au lima whaamanu ya te ia. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. We give you the glory this morning. Hallelujah. Hallelujah. We give you the glory. Hallelujah. Hallelujah. Le tupo maleli e pa ia o suafa o le tua faiva venga Oh, lilingi mai o loanganga pa ia. Fa'asau toa e ma fatia
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We give you the glory, Lord Jesus. We give you the glory, Lord God. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. My toes give you the glory. Give you the praise, Lord. Hosanna, Hosanna. We hear all. Give you glory, Jesus. Hallelujah. There is no one like you, Jesus. We worship your name, Jesus. We give you the glory, Lord. We give you the glory, Lord. We worship your name, Father. My
Maton tema tu le fa fetai la wafio. Ele ai se tasi e tu samaot. Ele ai se tasi e tu samala wafio. Maton te bibi atuai, maton te alanga atuai, maton te pese atuai. Hallelujah, Lord Jesus. We give you glory, Lord. We give you the praise. We give you the glory. We give you all the glory. We give you the glory. We give you all the glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. Thank you, Jesus. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Praise God. Tātou whamaurau le lumo le tua le tano. I owa le tua lo mātou tama. Nā wai o luma, fua o mātou la ngutu. O le mātou taulanga whaftai, o le mātou vi inga, o le mātou whamanu. Ta maua ta tau ia I mātou o pale li o ngā luenga o whapolo au lava mea na whai. O na mātou whaane ni e atu ia te oero mātou tua. Ta mau no paulamo se me o mawhai e lau whanau ni te ao na mātou la e nai oe. A wai te pulu e te la e le vi inga. A o lama tangata lo mātou tua. Ta talo ni te ao lo mātou tua. Whamria e rea tangata malana vi inga na whai ati oe ni te ao. Ia veo mātou loto mātou te nauna watu o mātou fie vivi ia te oe so se aso. A o mātou wola I lunga whunga ele lo mātou tua. Ona e whaamanuia mai leia I mātou lo mātou tua. Talo nei tai au staimi lea mātou sauni. Mātou te whaangolongo I lau fionga fola. Talo nei tai au le whaunga. Si o mai o nganga pa ia e te whaamanatu I te anga leile o auna lea ala wa mai lau upu fola lo mātou tua. Whaau fo I le whaalongo I mātou o lau whanau. Nei o mātou whaalongo le tangata poto. E whai a lou lama fina ngalo lo mātou tua. Whamria mai ole nei tai au lo mātou tua. Stai fo I anga leila o auna le awhapena la wa amaila. E lufi o le lau ai lo mātou tua. E lama whaunga whauau. Fitia la o auna lontu mua I se o le lofi on vai lo mātou tua. Mea uma o mātou whaia. A uma lo mātou whapei fo lea. Tu mau pele vi inga ia te o oi o vi inga. O ana nafi ma le so. E o lama le whambau whamnia mai la I o e tamale nei te au na lou lau suafa Yesu. Amen. Amen. Te me sau taulanga patina nei te au. Tatua lala mai lalo. Praise the Lord. E o te manatu nei te au o tatou. Po o la tatou la tatou e whalangolongo I le fionga le tua. Talo nei te au ia mantua le au auna le ala wa mai lana upu fola. I lau lau matatalo whaitotasi ia ilanga leo le tua ia te ia. E le ngata fo le mantua e o tātou matua, tātou valvalai. E whapel malutia lo la ua soifua, e ao whaloa loa lo tātou tua. Nei lata e atu atu le timo o tāmes tātou pese na stasi. E na tu inatu e le mal whaloalo I le whailaunga le neita e ao. Tātou sumal pese hon mamalu lo tātou o tua. Whamal mole. Tātou tulai mai lunga, whamal mole. How great is our God? How great is His word? He's the greatest one that ever was heard. He rolled back the waters on the rough Red Sea, and He said, I'm going to lead you. Won't you follow me? Thank you, team. Tātua lala mai lalo. Ia leli. O aina vai lua ina le sami.
Malo vine, o Mose ngai pese ana nei, o Mose na vai loaina le sami. Oina sa vavali ei. Ia oe maha. Isa la elua. Ia. Te whatala whātu tātou e kālesia, lau sunga le whawhengainga, sui whaiwhi au tangaloa, leo tātou le whatasi ma tātou sine pasta. Ia. Tā lofa lau sunga ngal mana te loa na wai mata mai lunga le tātou lai. Ia ole mea masani ia. Tā la leo whaiwhi au e mai tau, umal whaiwhi au, teimi o lea mea ma lea mea tātou saunina. Ia e sauni lau loto te wha longo i le awhionga pa ia le tua. O au le tau tala i le awhionga pa ia le tua, a le upu o le upu a le tua. Ma naia te le saunina le, o i le upu wha uina le tua na tau na la una i le tu fine i ati. Whamai wake up and get up. Ai o le whai unga o le launga. Whamai Jesus changed your life. Ma ngai ai o le upua. E sui e Yesu leo langa o tangata. Whapena uma leo langa o tangata ni. A tatu ma whauwhaua na i tua leo langa ngako iei. E le mawhai e sesi o na suia le tangata. Ngā o oe a e suia leo langa. Through Jesus. Ne mafuanga le na e sui e. Wa avea i oe ma tangata suia, tangata o whafouina. Ma ngai ak tato film on ngekau sanga. Your my destination, o lo taunu unga, my choice, o lau whiwhilinga. What is this? Oh, come on, guys. What is this? Ele la longari mai kuai o le ale mele u ilo lima. What is this? O le ale me u ilo lima. Se ko ngai lunga la kuspa ia fa mun. If you nga e sau mala kuspa ia li fi lunga. Ia. Ia le tua. Vai te mi o Samoa. Fa mai lak tamai e jau. Lar kong oe. Fai le umu pe ke alu loko. Au aunga ka. O ke alu loko. Ai mangkua au wala befu lunga le wala alunga yuka. E ula kuspa ia. This is how I walk to church every Sunday. I o Samoa. Or came yo ke savali le wala. My Bible on my side. Yep, savali rola ia. Okay, ako lunga le wala ka. Okay, ki kiloi kai. The same thing or me tasile fai tanga tole nu. Ala savali ngat farsa. La e ultus pa ia. Ia, fai lo lo mako ainga ronga kong. Ia ke lo aku le sia vai ngale o le sia vai. Ia ke muli. Okay, follow i kangaka ia o lutu. Male tus pa ia. Ai ane vai taimi. O te fasili lau whanau. Ave, take your Bible to church. Ai whai America la Australia kia America. I got my Bible in the phone. Ai e te loa le se senga o le telefoni. Ma le Bible. We got a Holy Bible. O le tusi pa ia. That's the difference of Bible in a phone. You can't call this is a holy phone. That's wrong. Yo, fakulas yo fingi. You say you got your Bible in a phone. I fela ngisi mau mea ngai kua ku lunga le. You just flick it up and elema fainga o mea ngai lua. If you want a Bible, only
o le tusi pa ia. There's nothing else e le sisi mei ku aku ngā le tusi pa ia e susui. O le tai au ne, ia la tātou tala noa. I le awhiong palia a le tua. A me le sue nei lau tusi o le a, se tala o le a maua mai se tala e wha mamlama, i tātou mta upu nefia, nei tai au. Luka se fulu maliva a o lona fwai upu na o mawhau e whaitau na le fwai upu e iwa ma le se fulu au te loa oe wangalo fwai a oe le tala lea e tala whai mo fike lo wa e maa lama i fwai le tala lea tala ia Zacchaeus kanga ka piko sili anga o mi kong ole paipo a tanga chai pito sili a onas ele ngata e pu a pu e fabea a sa wingo o lalo i kele me o pu ko e sa winga la a faila e sa ele e ma se me lor ka ke pe aki kilo i luma de ala no ma fo manga ia le ka ko fai kau mai le fai upu mua ia se yo o le se fulu le ia lo mam lama ke lo bangalo ia oi a fai wo mo wala tusi ala nga mai amene ta tau fai tau fa tasi mai ia ma ngai alo fai kau e koe malama i le tala na ai se su e la lau tusi le mātaio eiva o nā la maua mai se au tū mo i tātou le nei tai au ai tā ofi pe lau tusi na ia mātaio tātou whai o ti ai i se kaku vai ili foi po a mea nganga whapenga e kama ia Zacchaeus mātaio eiva au le whai upum sun mai tasi sifulu ma le lua ma sifulu ma le tolu a fai o mola tusi ia alanga mai amene tātou fai tau whaatasi mai ia Haleluya, whamanuia mai le tua le whaitau winga longa fiona pa ia le nei tai au. Ia wa le tua lau mātou ta mai. Au mātou suenga lau wa fionga pa ia. Ia e whau mai lau o talii o le ala winena lau. E whau foi le mātou ainga e kalesia le latu whaalonga. Ia a vea nei upu mata iala i o mātou olanga. E whamanuia o ia te mātou uma. Ono o Yesu. Amen.
Famele tu sile na tato fai tauan ni matayo. Ina wai loa le au farisaio. Na lato fai ani. Le ale mea wa ai ele to wa wao por tau tai. Ma le au te lona ma e ang sala. Ai fai mai le tala Yesu. A ua la ngona Yesu. Ona fai atu leo Yesu ia te latu. Ma na ia tali Yesu na fai e. O te le sau mo e lea ngā fo mai mo e malolo. O le fo mai mo e mamai. Ai sau lalo sfulu manitolo. O te loto i le alofa, ai leo le taulanga. Na o sau o te wala au i tangata ami. O te le sau o te wala au i tangata ami atonu. Na o sau mo e ang sala. A whai o e o tangata ami atonu. Ia, sau ia se mea. E le sau Yesu mo tangata ia. Pau wala tangata na sau wa Yesu. Na o e ang sala. Fionga le tua, le se ami tonu lalo lani. E ang sala uma tangata. Alefa mai le tala tuspa ia. Ua la ngona Yesu. Le loa, whawhitai ai le sunga whawhengainga mole. O se manatu foi wa ea. O pusi mai luma la wali ia le piko i luma i. Ni sunga ia o hao. O e sunga le whawhengainga. Ia e whai ma so tau au sunga whawhengainga. Wa te lau taimi. O te sau wau nofo i tui ole. Pero ki sau o rafi mai kua. Ai man kua o hao o le o hao. E kaunga o lenga i luma i. Mele ia le sunga whawhengainga. Mela le mangai ai le manatu al whawhengainga. Ia. Le lau sau whai la wali. E lopo se se la wali. E le mwhaiar kala le nga longa Yesu. Fai mai, o le tangata le ngawhai le tala lea, e malama i le awhionga pa ia le tua. O tangata na a o a o inga le tu la fono a mosi. O le whaiwhi au le mea. O le a o a o. Fa mai e maurunga tofia tangata ni na whai le tala. Mai, le a le mea wa a ai e le tō a wao, ma le tō tai, ma le au te lona, ma e ang sala. Reality of life, o le me tupu. E o fo ila wali e numa te wa e fa lango mai le whaiwhi au. Le o le fo Yesu e lewa no le whaiwhi au le wha vauri. Ne te wha peta tō ma tō pito i luma na wha pela ia. O la wali ila le mam lama tuspa ia. A le wa tātou wha longo. Ua la ngonga Yesu. La me la ngalonga Yesu. E ile tangata la mui ia Yesu. Pula nu wa lue ai ma le au ngaksala. Ai mana tua, ele sau Yesu mo tangata ami o tonu. Na sau mo e anga sala. Na sau Yesu mo le whailaunga. Ele isau, e mo ia le mam lama kuspa ia. Yeah, sometimes when get up and get out. When you get out there, a different story. Yeah, e wha pe ngā se la ngonga o Yesu. Ai se tato ola ya Zacchaeus. Se tato o sa veo mai lunga po le ale mele ma le fa pesca mo Zacchaeus. Ele ngaka e. Foi mai e. Foi mai o sa taio o ia o le telo na sili. Pe ku le siku o le fai pule e maulunga ngaka. Fa mai o ia o le tangata pupu sa. Ina o fa lono yes Zacchaeus ia la aluifo Yesu tonu le nuu o Jericho. E mana tua tatu o le nuu le lena solo e le tua
pa Yeriko. E fa fitu na ta milo fa fitu na ilipu na solo ai pa Yeriko. A le fe lua ia te tonu ia sakai o tonu nu lea. Ai mana tua oe. Ele nata ona solo ele tua. A ole nu le na fetu oe tangata le tua. Na fetu e fa maile le tala Joshua. E ma laia tangata na te toea ina pa Yeriko. A ole fe lua ia isa kai o i kongore nu lea. O le loa. E lua toa ngā mea ia te whiata ua ia, te whiata nrua ia o le taiani. O le tangata e le iloa wha le tino, ma le tangata le iloa wha le nganga. A whai o oele, io, e te le iloa le tino, e te le iloa le nganga. Ia, e le iloa la po whene me le ie. Le iloa po, ia, kako kanua ia sa kai o le kau whiololo e. Whamai ina uai loa sa kai o le aluane Yesu tonu nu. O le tangata ua nau lona lotu. Pau wale mele mawhawhau ia sa kai o. Fia wa aia Yesu. Ai la kua sa kai o le nu. E lua mele tau fia tangata. E o aku o whai o le moto tangata. Ai langa o le tangata e pupu sa saa. E lei loa sa tai o pe wa wheno, a lui fo Yesu mo, e lei loa sa kai o pe wa pe wa e pupu. A whai o iai se meo le neila langi e tau fia o e maloi. E lei ngata na lo sau a le lotu ai te le o loa Yesu. Ia, te mine e a vea o e matangata nau. Ia e loa Yesu. Awai, whamai o sa kai o re kangaka mawalunga. E mawalunga le tofi la ia neti. Ia. O sa kai o hore kanga loko. O sa kai o pe o oe mahau. E lotu. A o le mea le tupu o lele i loa i tonu nu. O ia o le tangata au la fonga. E le leinga luenga sa kai o. E le ngaka nga mawalunga longa kofi. Le leinga luenga. Koe kelanga kope. Whamai o le mau oa o ia. Awani a vea mea la langi ngei e tau fi ai oe e mo ia whamai o le manuia mai le atua. O le manuia mai le atua e tu i o lima. A o le mawhau o oe whao ngai. Tele o isi tātou le leinga luenga maualunga le tofi tele le tupe mai le atua. Ai a vea i ma mea o e le loa toi sau lalo le mea na e amatatuai. Wa e mawhau wa e sili atu oi i tangata wa tele au tupe. A lefa mai a le tātou tala. O le nau sa tai o le fia wa ai i a Yesu. E le ai la o mea ne e lai loa sa kai o e le iloa Yesu le tumoto tangata. Le iloa Yesu ona e pupu. Lala mea na maua, mo le tangata nau. Whamai na mo e o ia i luma. Le tau fia mea ia le nau o sako. Na mo e sa tai o i luma. Ai la kunga sako o le kua i ol suka moro. Kei roa oe a e le loa sako i o le mena te iai. Suka moro ki a e. Whamai ona, mo e lau sa tai o i luma. Ma ua ha e le la au. O le manatu mua, a ele iloa sa kai o, a ele iloa Yesu le mena te iai. Wa ai se mea i te iloa Yesu. Toi siati lau Yesu po nai sa o le Yesu na te titilo Yesu ma. Wa e tele o tātou e i te me e o mai le lotu. A e laku roi ku o e sasi le mawhawhau ngalo Yesu. Nanga o mea le ko kupu kongo laulangi. O le manatu lona lua, ia e iloa alu lalo. Ia e iloa wha mawalalo i luma o le tua.
Ina ua I loa e sa taio Yesu. Lale mena tupu. Sui atoa Yesu le mafafau sa kaio. Sau sa kaio wai loa e sa kaio Yesu lunga lau. La me ngale sau Yesu sa kaio o le aso ta te no nofu ai ma oi lo fali. Alale mea alale tala Yesu n fai sa. Sa kaio fa avave ifo nei I lalo. Lai mana o Yesu ia usikai sa kaio langkala alu ifo I lalo. Ele ikali mai lunga lau sa kaio. Ai ang fa pio se soka ang wa ulai fa mai Yesu. Unga ke o complain ba Yesu so ko kiki uma la so su enga se meu ke lo ai oi. Kali mai lunga lau. Alana me na fa isa tayo. Na fa avave ifo I lalo. Ole tangata lai loa ua o ngai loa Yesu. Mau sita I le tala Yesu le fetu. Na vave mai I lalo. Ole taimea na tu wa ia sa kai loro lau. Fa mai ona ia tali atu ia Yesu. Malea, male fia. Te lore taimea te loa Yesu. Na o mea le ia I te mafau ye. Ele nata I lo fia. Pe fai mai o oe ma o runga lau tofi. E mawhaina e sau e levo male au laiki e lalo ke karkarango ai. Pe fai mai e tele au tupe e te fōai. Langa e lua lima na fōai e le tua tangata. O le lima e fōai ma le lima e talia. Teimi na iloa e sa kai o Yesu. E le fai aku Yesu sa kai o alo e ave au mea ma fōai ka ngaka. O le kalinga nga sau le loto sa kayo. Whama Yesu, o le au alo e vai lua u mea ye matiba. Se mānaia se mea tangata e tele me maua. O le manuia mai le tua. Ai ona o le filifilinga lau mafau. E mawhai e ino nei wha soa. Ina ua I loa e sa kaio Yesu. O le mea lena whai e sa kaio. Ua avea Yesu I lona loto. Ma tangata wha o laina. E pupuna I lona loto. Leanga le lei o Yesu. Ua mawhai e o na ia. Tofa na mea maua I tangata ma tiva. Ua mawhai ei ona ia sau lalo ma le lewa ona iai. Maua lunga tele le mea. Ai sau e lewa whaatasi matangata. Tato aina ni taia. O lau fifilinga e le lei ai. O lau fifilinga foi. E te wha le tonu I leo langa ne. O tātou wa aia le whaingatā le lalangi temi nei. Ma naia tele le tala le suna tai o le ti. E soia timo le na. Ia e te talo ma lau whanau. Tele o taimi e whaingatā e le ngaka le kamā a o le tina. E whiu e whaatong tonu le whanau le me tauna whai. Alanga wa matua le tamaititi. Wa ese fo ile me yailo na mafufau. Tele aro taimi te whatu lau whanau. Awane inalo ia te oe. Le awala o le te tai ei oe lo tama. Le lotu. Ai awane a vea lo wa tamai. Wa e maua mea wa le leilonga luenga. Wa e maua tupe. Ma le mea la se ele ala la ta inai. La upu ia o tolu la whana. To so tono le ala. I le mea na masani ei. Ia te loa le upu na o le atua le ni tai au. Ai se upu wa sasi fo le whailau. Ia. Wha mangalo le whailau ngai tatu. Alanga o le upu a ia o le upu le atua e au ngai ati oe. E au ngai ati au e tai. Ia lai tatu savalinga.
whamanuia mai le tua ni tai au, li nang fionga pa ia. Le tua la mātou ta mai. O la upun nā ni vaenga le aso. La se upun tau ta le ina ni tai au. Whai le mata iala i o mātou ulanga. Mo le lunga na. E le ngata ia i mātou. Ai whapea lo mātou whanau lo mātou atua. O le mātou talo le la tu sofa o Yesu. Amene ma amene. Atu la sunga. Amele toi tu fatasi yo au ala sa tau langa pati via le tua. So if Mafaelo pats nei tai au, let's give a clap offering to the Lord. Pa tai le tua o na na upu. Hallelujah. Le fato ate as furu lua. Oh, ate lua na wa a mata na tau le alu lau pati. So mai sau pati mo le upu le tua. E se le fai mea palengi o le tua. Tātou whalongolongo i li tai ao, i li tātou Sauniga English service in the morning. Tātou whalongo i le upo le tua. Get up and get out. No inga mga mielo ku i lunga mai anu ese. Le yama se ese senga ma le vaenga o le upo le tua le sa tala no i le whaila o le tai ao. Langa lo fa matala mai le tuspa ia ile nga yo inga nga fai e kamalo pupu le. Na ma fu ai nga o le fa o la tanga i lona ai. Amen. Fa i lo fo el fai la nga le tai au nga yo inga ma vai nga na fai e sa kayo. Ke lo fo wai mala malama a kong fo nga wa ku la nga le tai au e fa pe o sa kayo fo. O su ka mo fo. Ai ke lo oi. Ai kango ko e summarize a toa le tala lea e kia wa ia pe ko ki kilo ia. E ale vai nga taua e se le manga ia fai ma highlight o le story le. E ma fai ongo fa pe aku. O le mole taua o le toia manoa. La ngai fai tau ia le tala lea tu sa ma tu singa ma Luka. Ai mai se foi o isi fai e ngali o le fionga le tua. Ole malanga le na malanga ma Yesu, ole malanga muli a le. Amen. Ona winga le wa nga i ma Yesu ilana malanga muli a le. Ona nga i lo le sa taulo. La langa le ngo fa yaku ole toya vanoa. Le nga ui ai ai. Le nga ui yang ya Yesu i fia i ko kongo le ai le oi. Jericho. Ai nga fa longo lo ye sa kayo. Fa longo le la maliu ma Yesu. Tu pulo le la ngona lo na loto e fia. E fia va ai a pe fa pe i le kamaka i ho ya Yesu. O ke le lo pa le ale mea le mafu anga le ale reason o le ale mea le inga e alu le lotu. Amen. Because we all have our own reason. La mafuanga fonga ya lenga lotu le stangata le ko fia loku. Why? Because we all have our different reason. E lenga alu tangata lotu. A kong elanga isau nga le lotu ilo ainga po sesinga bala ulia oe po le alava. Ai ke lo le ma ngai ai o le mafuanga le ngalu isaka yo. Ole a ole fia va ai ia Yesu. Le nga tau el fai la unga i tau lok palangi. E ke le alu i le langi lea. I se lotu. The only way for you and I to go to heaven, it's through Jesus. Now Yeshua. Why? Because He's the only way. He is the truth and He's the life. Le nga ngau yesa kayo. Ke lo le sili me am ka kior talale. Ke lo foi o vaenga ia le stra ko ka ko ile so fanga le ka ko ke mo fa nga ka ngai lo sa ka yo Yesu o ngolea fa man kuspa yo le o le motu o tangata people the crowd
Pai pe le o se le crowd ngai ke yai. Ngai ma fu ai ngai ele lo Yesu. You better check. Amen. Lan ke lo a se si o mangai ke yai. E fai ma fa lave ia ke oilia I lo le lei o le tua. Ma fai kaya sa kayongo ngai lo Yesu ngala moto tangata. Ke lo ele sile me makau kia. O tangata e kongo le loko e fai ma fa lave ile skangaka. You better be a blessing. Ele leila ve o e ma fa manguyanga I se tangata wangi a ve o e ma fa lave I se sianganga. E ke wa fai ngaka ngai lo atu tangata Yesu. Ai ke lo nga fai nga luenga sa kayo. His choices. Olea. O soloa e lo olea. La au. Fai wale vanga e loko e ke le o iloa Yesu e le o mangingo a Yesu lau vai. You better do something. Fai se singa yo inga. Neng ta ue le tai au. E le o koe fai ngofie. A fai ngai ke fiua kau ma fai aku lau a inga kau ma fai aku mea uma lau whangau lai fai nka. Sui. Get up. Amen. Elo sa kayo lunga. Ai nga saulei o Yesu wala au kia sa kayo saula. Ai kelo. Fa mai Yesu ya sa kayo kau ma o foi lo fal. Ai kelo. Nga koia, la me nga fa me kuspa. Koe mui fo iai. Tangata. Kelo e lua ko nga kanga kai kongo loko. O le kanga kai fai fa mang ianga, ma le kanga kai fai ma fa lave. Hallelujah. Mui kanga ka fa mai. E anga sala hisa sana. How come Jesus lo alu Yesua ai mai. Ai masakai. E ma ngayon me nga va ko fai la ele sa Yesu mo, ele sa mo ya Newton. Ang asaw mo yang sala. I have seen him and tayo ni tanga loay kaya ang sala. Fai ngo fea kia kia od kaya nga yes, I'm a sinner. Pa ke lo le se senga, I'm a forgiven sinner. Wa wala tanga tanga sala ua fa ma ngaloina. Hallelujah. Wa wala tanga tanga sala ua fa ma maina ile toto Yesu. Ne winga ngal me ka ole o langa fa olaina. Amen. O e fa longo e tai oni. Bala ulo Yesu sa usa kayo lalo. O le aso ale nga o ile fa ola tanga. Kelon ma nga yo o le Yesu. Ele ko e kauanga winga o e kea. Ke fa ise me. Vai foi nga ke ia fa mai sa kayo Yesu. Yesu kele ka nga kaye o ya cha. Ai lau ka ngoia kau ia ki ai. Ele ka kasi ele ka dua ele ka kolu fa mai. Kai fa. Ai sea. Wa ele suinga o ngawa. Maua Yesu. Ke loe o suinga lelei. E hanga i mai. Inga wa mongi Yesu i o tato wolanga. Pe ngo fa yaku ia sai dua lau tea. People don't see Jesus. But they see us. O le mea ngala mga o ele lalo lange fia wa ai mai ya ke oe pe fa pe I le Yesu le ke a. Le ke saua I le asosa. Le ke saua I le lotu e ke saua I ke pese ma sisi au lima. La e fia fa ma ngia le lalo langi. Pe mongi le Yesu le ke iai. Hallelujah. Ai ngau fa manguia ile atua mai loa sa kayo o le au tau yatu. Mai le Yesu sa kayo wo o mai le fa o la tanga I lo ai ngai le. Ile asor ngai. Ka ua o matali o Aperila amo. Ta ua me ton wina ya e ala ile fa atua. Ke lo le sile vai ngata ua len ka ua fa ila ngon ka ni. O le loe sa kayo a fa ngawa lalo. Ele manatu yona titles maungo kofinga langa kele qualification o kamalo. Ai le mangaku yai. Aya ngai loa fa amawala. Ke lo le sile me ala inga fa inga ka ngai loa tanga te Yesu. O le loa fa amawala lo. O le loa fa amawala lo. Ai ke lo le kai mika ko ke fa amawala lo. O inga e mangingo le tatou va ai ai.
ia Yesu. Tātou tūla i nei tai au. Hallelujah. Tā pena mai tātou au se pese. Whai foi o e sau le lotu nei tai au e le masani ona e sau. O se tai mua foi leo e whalongo longo i le upo le tu. Let me say this to you. There's a reason why you're here today. E ma fo anga nga mai ai o le atua tai au nei. Ma e whalongo longo i le na upo. Te le mana o fo e tu le ava no e alu. Langa so se kai me fola i le upo le atua. E kauanga i sau kali. E ke kali ai le upo le atua. Ta ua fo e whai la unga le whai ngatao le me ua iai whanau nei vai kaimi. Amen. O le poto le mele lei. Tupe o whaamanu ianga. Ngā luenga ma mewa mai e le atua. It's a blessing. Ai uange ngalo a Yesu. Ai uange ngalo a Yesu lo wolanga. Langa le awala na tātou le ola e whaawawau. Lau suma tātou pesa nei tai au. A whaifai e te leita lia Yesu e ve mali ma whaola I lo wolanga. Maybe today it's your day. So now to have no nei tai au. If you need prayer, e manao se te talo. Ai saule ilu manei. Au e te vava ai fo I lisi tangata. Because we all need God. A tau te manao mia uma le atua. Usu iai. Ua le upo le atua I tai au le. O le ngai o inga le nga whai saka yu. O le ngai o inga e whinga kao nga whai e se tangata e taua loa ma se tangata e tūlanga le lei le soifuanga o lo tātou iai. Ai ke loe lei manatu sa ia saka yu o i o le te lona o i o le au la fonga o nisi tō whinga ma me umanga mawhau fau ia. Ke lona me whaka ua e saka yo. O se awa ngoa e wa aia I a Yesu. O ke leo I loa fo I po le ase meo o whaalawe lawe o le ase meo o whaafingata I lo o langa ma lo soifuanga e whaingaka ai o ngā e maua Yesu. Ai ke lo leo e whaalongo I le upua le tua I tai au nei. Ke lo fo e le aso I koe whaamanatua I le tua I a te oele taimi ma le tai au le nei. Ua e whaalongo ai I lona whina ngalo. Ai ke loa, o le whaamaua lalo o tātou loto. E mawhai e ionga kako kali aku I le upua le atua. Ai sea. Langa I le mawhai e lo malosi e le mawhai e lo malosi e le mawhai e lo poto. Mana tātou I loa. Whai ngā tāo lo a ngā I mai. Ai ke loa, ngā o Yesu lava.
e na te mawhaia. Ua ngā o Yesu foi e tali le mana onga nei lo loto nei tai au. A te usu tātou pesa nei tai au. A whaifo e te le i maua le whaolatanga i ke le i maua Yesu. E a vea mali i ma whaola i lo ola. O lo wāwa noa nei tai au. Hallelujah. Maua pele a manoa. Paua leo le awala e mawhai ona sosoani mai eile atua ia i tātou. Na ua mawhai ona tātou whaamaua lalo. Tātou salamo. Ma tātou o mai le atua. Whaaftai mo i lātou ua whaatau aina le wala au nei tai au. Sila fia fo i le atua le mana ongo i lo loto. Whaatino ina fo i leo le whaatua tua ua e savali mai eile nei tai au. O lau tali ato fo i le upo le atua i lona feta lai mai. Mo i tātou nei tai au. E whaia le tātou te talo. Tu ina atu i lo loto i le atua ma le whaatua tua. Ma i tali tonu iai. O le atua lava. Nā te whaafeilo i alo mana onga. Ta maa ua mātou whaaftai atu i lau fio le nei tai au. Whaaftai ona o lau fionga. Sa mātou whaalongolongo i nei tai au. Au e whetalai ala i lau o auna. Whaaftai lea wanoa. Wa e toi whaamanatua ia i mātou lau upu. A wao lau fina ngalo le tua ina ia mātou loa le lei o Yesu. I o mātou o langa. Le ala le ia o mātou o mai e i o luma. O tutu lai lātou i le nei tai au. Le whaatino ina leo lo lātou whaatua tua. O le tali atu e ala i lo whetalai mai i la upu. Wa e sila fia o lātou loto. Wa e sila fia fo i mana onga ua o mai e i o luma. Au le whaatua tua mātou te tatalo ai le nei tai au. Ma to ina atu i lātou i o luma. Le ali ia whaia e tosa o lo lava fina ngalo. So se mana onga ua o mai ai lātou. O e lava Yesu o le tali. O e fo ia malia i o mātou loto i mea le lei uma. O lau tatalo le atua. Whaafeilo ai e tosa o lo lātou manao. Whaamaonia i o lātou loto o e lava o le atua. E whaamaoni au folafolanga. E whaamaoni fo i lau upu. Talo le li e a whai o mai. Ia malo loi le mana o lo suafa. Le li e so se mana onga i te tonu o a inga. So se mana onga ua o mai ai i lātou i o luma. Mātou te tu ina atu i a te oe. Ia e tali e tu solo lātou mana o le li e. Whaamanuia i a te i lātou. Whaafeilo ai o lātou mana onga.
E ala i le mana o lou suafa Iesu Keriso le Nasareta. Lau whaamanianga, lau whaamalolonga, lau whaatumunga, e uwhi ti ai la tau lou mamalu. Whaafawina ai le malosi e au auna ia te oe, ma whaia lou lava finangalo. Whaamanui e mātou uma le nei tai ao, whaamanui foi lau au auna o le na fola fola lau upu. Ia tu mau o manui e lunga ia te mātou, ao le vi inga ia tu mau le ilau a fio. Nei maso uma o le whaavavau e whaavavau lava. Amene, amene, ma amene. Whaaftai tātou alala mai lalo, pala watu. Ia tātou au whainga luenga mo le whaamantunga le taia. Tātou talo. Mātou sauni nei le atua, e lufi lufi ina, lo tino ma lo toto. O le taulanga e tasi ai afe na e saunia Iesu. E le ngata mo i mātou ai mo le lalo langi uma ma e taritonu ma whātua ia te oi. Whao ngā ingina i mātou le nei tai ao se au whai ngā luenga mātou te ngāru lue. E whai alo lava fina ngalu. Whamanuia ma whaapa ia ona o Iesu. Amene, ma amene. I le tusi le apostolo Paulo, i le monua le Korinto lona tau pesuma lima. O lo o ia whaamatala ai le winga o le nei Sauniga. O nei tele ni fesili e tele foi ni talitonunga. Sa fesilingia ai e tangata i te tonu o le nuu o Korinto. Le winga o le Sauniga o le whaamantunga. Sa avea foi o se mea e ua tau wau ina. Na le aiso na tāua i le whaatenoina e tangata. O na ua le manatu mamawhal tangata i le tāua. O le tino, ma le toto po le areto, ma le waina. O le tongiola po le taulanga na saunia i Keriso Iesu. Mo oe ma au le tangata ngasala. Pa mai leo mawhauwhaunga le apostolo Paulo Korinto. O le mea le nei po le Sauniga le nei. O ke le i maua mai se tangata. Aina o maua mai lava ia Keriso Iesu. Paul said, I've learned this from Christ. Lona winga o le whaamanatunga. E leo se Sauniga se ekalesia, e leo se talitonunga fo i se lotu. O le talitonunga a le upu a le atua. Langa e tāua lou malamalama ai. O lou malamalama ai. E mawhai fo i ona e whaataua ina ai. Le nei Sauniga. E tusa ma le upu a le atua. O mailo le apostolo Paulo o lea lava po na whaalata ina ai le li o Iesu. Na ia tango ai le areto. Wa ia whaaftai, o na ia tofi ai lea. Mai ua ia tuina atu, ma ia whaape atu i ona so. O lo tino le ne, ua whaamo momo ina, mo tangata anga salauma. Mai na ia whaape fo i le ipu, na ua uma o na aio na ia sitia leo le ipu, o ia whaaftai, o ia whaape atu. O le ipu le ne, o le ipu o le whenga inga fō,
I lo toto. Ua whaamalingi ina. Mo le whaamangaloina o angasala. Ke loe ele I malingi fua le toto Yesu. E ele mafuanga ngā lenga malingi. E ke fesili foi o ia te oe o te fesili foi ia te au. Nanga tu sai ma le o onga tu spaia. Ele qualify ta uea. Ile melea. So it says whaupunga, I am not worthy to receive this cup. Why? Because I am a sinner. Langa wa o tangata ngasala. Ai ke lo le lofa o le atua. By His grace. Ele va ai ele atua ilea. Ile ke leo la wanga sala ma ke leo a wanga sala. Ai olona lofa tu noa, olona fina ngalo. Ia maua e oe ma ia maua e au lea. Le ola he whaavava. Ke lona ta ua upo le apostolo Paulo. Mailo le apostolo Paulo kono nito. Ai saunge ke kau mafa matalia I te ai ma inu. Le memo mua ke whaia. Su e ifo oe I ate oe. Examine yourself. E lo fai mai le fionga le atua e ke kango su e le stangata. A fe mai su e ifo lava oe I ate oe. Longa minga e va ai ifo atanga loa I atanga loa. Langa wa ofo yo le tangatanga sa. E ke su e ai ke le sau ne talia. O lau wha malosi fo ia te oe tai au ne. Wai nisi o tangata au mai le lotu a vatu wha mantunga e pe I fefe. E pe I fefe talia le wha mantunga. O lau visili a te oe. Ai sa mafu a anga ia la iona. Iai se langona wha pena. But we are all sinners. Ai ke lo le wha ta ua le upo le atua. O le wha maualalo tātou loto. Maka kou salamo. Pa le wha tua. Tātou te talia ina ai lona maliu. Ele nei tai au. O le antalo le li whano e wha pa ia le areto. Talo sunga ma ulu e wha pa ia le waina nei tai au. Tātou talo.
Ai le tau suina tātou pese o lo toi le areto lo toi foi le waina I ni tai au. Lo iei mana onga o le ngā luenga le atua. E ona tātou le mafuta ma le tamama ni tina whale nganga. Ia. Ke lo foi staiman lava yaso fo e whai malanga mai. Man tua I laua. Lau talo man tua foi Johnny ma Crystal. Ma le atali. Mai se foi o le whawhangai ngai ai pati ma le peka ma le kalesia. E ona mafutai. Olo iei whai mana onga I tongo le tātou ngā nuenga le kalesia. Nei tau sanga I fuafuanga me uma. E leia sisi mea e mawhai o na sosoani ai tātou. O na o le tino ma le toto le li. E whon tā ua le upo le atua nei vai tau. Mātua. E lo toi whai ngōwhia so I fuanga o lo tātou iai. E ke loa o le mana o le tino ma le toto o le atua o Yesu e ale le whaatua tua. E te tari tonu iai le tai au. E tūlai iai fōi. Te manao e te mana tua le atali I a Roman. E le tai au lo iai whalimai. Mana tua le atali. Le whaamalo longa. E lo fōi e niso tātou ka le sia le tina ia hana. Tamai a tō ngā ngae. A me se fōi le au. Mai la tō lo tātou tu ina tu pe le tua le whaamalo longa. Vai se foi, e foi nei ai inga fou, o a ngai mai ma ulfale mai tono tātou maafutanga. Ta talo mo I lātou, talo foi mosa se tasi e leo mawhai na awai mai nei tai au, e foi niso tātou ka le sia, e o leo maua o ani whawhitauni mani whaingi tāo, tuatongi e foi o lo iai nei aso, mana tua I lau te talo I nei tai au. Man tua le matanga luenga, tamata I taia ta funai ma vaepa le komiti whaafoe mai lava I inwekako se I pa ia au kilani nei I au auna le antua e meisao I kalesia ia iai le anga le leo le antua e meisao tātou matanga aluenga alo whangia le antua alo ma whanau pol kalame ale au talavou so se matata I te tono nei e kalesia e le mawhaia lo ma losi e le mawhaia lo poto ai mawhaia mea uma I le fisoasoani mai o le atua I le nei tai au. Tu ina atu iai lau talo I lo whātua tua e te talitonu iai I lona tino ma lona toto o le tali leo mo I tātou nei tai au. O le a tātou sauni e talia a maea ta usu e tātou pese ave I sau whaafitai le atua I le nei tai au ona o lana wha o la tanga. Le a tātou talia I le suafa o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia, tātou talia. Hallelujah. Se alo leo ave sau whaafitai le atua. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ilalo le sa
e Sauniga mo i mātou. E ala i lo tino ma lo toto na whaamomomo, na whaamalingiina, ana lo finangalo ina ia aua nei whano i mātou. Ai a mātou maua le manuia i le ola i whaamavau. Whaaftaitele i loa lofa tu noa, ua e lawe ina i mātou nei tai au. Mātou whape atu ia vi ia o e le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua o e le ngango pa ia. Whaaftai lau whaolatanga ua e Sauniga mo i mātou. Tā pena ma Sauniga i mātou le li e mo le ola e whaamavau. Whamanuia nei māwhtanga, mana onga i peo na mātou whailoa matu i nātu i ate oi. I le whātua tua mātou te tali tonu ai le li e. O e lava o le tali. Alofangi aina i o mātou mātua whalea nganga, au mātou vala ai le li e. Awa lava ne i e tu lafo ina i la ua. Niso lau e kāle sia o mātou le mafuta. Mai se foi le atali i a Roman pe na mātou tu ina atu i la ua fio i ai le whale mai. O lau lava suafa Yesu ke riso. E pai atu ai lau wha malo o longa. Niso mātou ainga. Tu ina atu pe i la ua fio i ala i lau wha malo o longa. Pai atu, pai ane, pai ifo ua ao. O ai foi o mai mo mai le nei tai ao so se mana onga o mana o mia i lau so soani. Anga le lei atu Yesu ma whawhei loai. Whapa ia le taulanga ma le sifuru o le mātou au inga le nei tai ao. O vaenga ia o na e foa ia i mātou te whai taulanga i lau o fio. A wale au nanga le li ia i lau fina ngalo. Whamnuia i mātou uma, ia fo i matu mawatu le vi inga i lau o fio. Amene, amene, amene. Au me tātou ipu, au me tātou surai, me tātou taulanga. Ia o nā tātou tāpena atu le sisi vaenga, un muli o tātou mawhtanga le tai ao le whapa ia ina fōi. Ia o se tasi o atali. Ia e peo na ia fōi le mana onga le tai ao. Timius mais tātou pese.
le tuan le tai au. Ia e le o atu tātou le whai wina tātou maftanga le tai au. Ia e i le a tali le manatu le tai au lo ia le mana o ngai fia whapa ia ina le tai au. Ia e wala watu ia ia via le tuan le tai au le mele mai sau pati pati via le tuan le tai au. What a handsome little boy. Eloi so ia Martina. Au le lei. Nga so stangata e fia ile tua o tangata e au le lei. O sapaia ia Jack Vine to le pai ile nei tai au. O le mea lofa le tua ile whanau ile nei tai au. Pawala utala e mwhai ono whai atu le tai au e tusa ma le upo le tua. O le moli maua le fionga le tua. O whanau o le tofu ma iai Jehova. Peke kalia, peke le kalia, peke manga o iai, peke le manga o iai. O le upu lava le atua, o le whanau, o le tofu. Peka, ia mai se fo i o le setu e le nei tai au. O le walua whaalongo le nei tai au, o le whanau, o le tofu. O le maa lofa le atua. E ele ngā nuenga o lua mātua e whai ai. Nanga ele au mai a fua e le atua. There's so many parents out there. They've been praying, they've been longing to have a child. Hei le maua e tangata uma. Kau ke maua fo le tuspa ia, ia ele tina na tatalo i le atua e au mai se tama. And then God gave. Samana foi wha manatu ia te o lua tai au ne. O le mea lofa le ia le atua ia te o lua. O lua tiute e te lua tausi. Ma o wao i le upu a le atua. Tanga o le ta iala lea. E ma whai e ona whaatau nuu fololanga o le upu a le atua, o le whanau, o le tofi, o le whaamanu yang, i le nei tai au. Swafo le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le nganu pai. O te whaapa i ai, i le nei atali, i luma o le atua, ai mai se o luma o le nei whaapoto putonga. Tātou tū lai nei tai au, te ngana o whaaloa loa mai lo au nei tai au, la tātou te talo, na tui nā tū le atali. Whaaftai tele le atua, i le nei tai au, e ala i lo whinangalo wha ai loa mo i mātou. Au tu lai ma sapaia le atali i a Jack i o luma. Whaafetai se whaamanu yanga o se tofi wa e au maia i totono le nei ainga e tusa ma la upu. Le ala lea ua mātou whaatino ina ai le nei ngā luenga e peo nā oa o mai la upu. Na ia mātou tu ina atu whanau i a te oe. A wā o oe o le atua na e fo i mai. Lea o te tatalo ai ma whae o lima i lunga o le nei a tali. I le mana o lo suafa, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua o le nganga ia. O te whaapa ia ai, i le nei a tali i matu ina atu o ia iau luma. Ia whai o ia ma whaamuni yanga. Ma ia whao ngaina o ia i lau fina ngalo, i le luma nai o lona o langa. Ia whaai loa ai o wavenga ma lo mana. Wa o tatalo, le li ia le mana o lau whaamalo longa. Mai lona tumua isa ia pa ia le alofi o na vai. Ia malo lo ina ai Jack le nei tai au. Le atua mātou te tutu i le whaatua tua.
O ani mai o ani whainga tāo fau mai. Le suinga o le tau ma mea uma. Wa uwa la au ma whaatonga i le nei tai au. Ia malolo ina le atali. I le mana o lo suafa Yesu Karisto. Maua i le malosi le atua. Whamanuia ia peka masetu le liie. Hoa i le atua le ata mai ma le poto. E tau sia ai ma o ina ai. Ma va ai ale le iai le nei mea alofa. E tu sa o lou fina ngalo le liie. Tu ina atu ai le nei atali i o luma. Ia vi ia ai lau a fio. Whaafitai ta mai lau mea alofa. Whaafitai lau whaamnianga i totono le nei ainga. Ia vi ia lo suafa nei masa umai o le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Amene. Ja, so ja, we zou patje wie hij let worden, niet hij al. Tatoa e fatasi iao e faafeta ya e au kerisiano osana afanu e atato faaloboina lele o